Anwar. Kami sama pejalan larut, menembus kabut, hujan menguyur badan. Bekakuan kapal-kapal di pelabuhan, darahku mengental pekat, aku tumpat pedang. Siapa berkata kawanku hanya rangka saja, karena dera menggelucak tenaga. Dia bertanya jam berapa, sudah larut sekali, hilang tenggelam segala makna, dan gerak tak punya arti. Tak sepadan, karya Khairil Anwar. Aku kira begila nanti jadinya, kau kawin, beranak, dan berbahagia. Wah. Sedang aku mengembara serupa Aferos, dikutuk sumpahi Eros. Aku merangkaki dinding buta, tak satu juga pintu terbuka. Jadi baik juga kita padami unggunan api ini, karena kau tidak akan apa-apa, kau tidak akan apa-apa. Aku terpanggang tinggal rangka. Karawang, Bekasi. Kami yang kini terbaring antara Karawang, Bekasi, tidak bisa teriak merdeka dan angkat senjata lagi. Tapi siapakah yang tidak lagi mendengar deru kami, terbayang kami maju dan menegak hati. Kami bicara padamu dalam hening di malam sepi, jika dada rasa hampa dan jam dinding yang berdetak. Kami mati muda yang tinggal tulang diliputi debu. Kenanglah kami, kami sudah mencoba apa yang kami bisa, tapi kerja belum selesai, belum bisa perhitungan 4-5 ribu nyawa. Kami cuma tulang-tulang berserakan, tapi adalah kepunyaan. Atau jiwa kami melayang untuk kemerdekaan, kemenangan, dan harapan. Atau tidak untuk apa? Kami tidak tahu, kami tidak lagi bisa berkata, kaulah sekarang yang berkata. Kami bicara padamu dalam hening di malam sepi, jika dada rasa dan jam dinding menunggu. Kenang-kenanglah kami, teruskan jiwa kami. Menjaga Bung Karno, menjaga Bung Hatta, menjaga Bung Syahdi. Kami sekarang mayat, berikan kami arti. Berjagalah terus di garis batas pernyataan dan impian. Kenang-kenanglah kami, yang tinggal tulang-tulang diliputi debu. Beribu kami terbaring antara Karawang, Bekasi. Karena hanya senja di pelabuhan kecil ini, kali tidak ada yang mencari cinta di antara gudang rumah tua pada cerita tiang serta temali. Kapal perahu tiada berlaut menghembus diri dalam mempercaya, mau berpaut gerimis mempercepat kelam. Ada juga kelepak elang menyinggung muram. Desir hari lari berenang menemu bujuk pangkal akanan. Tidak bergerak dan kini tanah dan air tidur hilang ombak. Tiada lagi aku sendiri berjalan menyisir semenanjung.
masih pengap harap sekali tiba di ujung sekalian selamat jalan dari pantai keempat. Seduh penghabisan bisa terdekap. Doa karya Hairil Anwar. Kepada pemeluk teguh, Tuhanku, dalam termangu aku masih menyebut namamu. Biar susah sungguh mengingat kau penuh seluruh. Cahayamu panas suci, tinggal kedip lilin di kelam sunyi. Tuhanku, aku hilang bentuk remuk. Tuhanku, aku mengembara di negeri asing. Tuhanku, di pintumu aku bisa mengetuk. Aku tidak bisa berpaling. Rumahku, karya Hairil Anwar. Rumahku dari unggun timbun saja, kaca jernih dari luar segala nampak. Kulari dari gedong lebar halaman, aku tersesat tak dapat jalan. Kemah kudirikan ketika senja kala, di pagi terbang entah kemana. Rumahku dari unggun timbun sajak, di sini aku berbini dan beranak. Rasanya lama lagi, tapi datangnya datang. Aku tidak lagi meraih petang, biar beleleran kata manis madu jika menagih yang satu. Sebuah kamar, karya Hairil Anwar. Sebuah jendela menyerahkan kamar ini pada debu. Bulan yang menyinar ke dalam mau lebih banyak tahu. Sudah 5 anak bernyawa di sini. Aku salah satu. Ibuku tertidur dalam tersedu. Keramaian penjara sepi selalu. Bapakku sendiri terbaring jemu. Matanya menatap orang tersalib di batu. Sekeliling dunia bunuh diri. Aku minta adik lagi pada ibu dan bapakku, karena mereka berada di luar perhitungan. Kamar begini 3x4 meter terlalu sempit buat menyelip nyawa. Keempat, karya Hairil Anwar. Kepada Sri. Sepi di luar, sepi menekan mendesak. Terus kaku pohonan tak bergerak sampai ke puncak. Sepi memagut, tak satu kuasa melepas rambut. Segala menanti, menanti, menanti. Sepi, tambah ini menanti jadi mencekik. Memberat, mencekung bunda. Sampai binasa segala, belum apa-apa udara bertubah. Setan bertempik, ini sepi terus ada dan menanti. Aku, karya Hairil Anwar. Kalau sampai waktuku, ku mau tak seorang kan merayu. Tidak juga kau, tak perlu seduh sedar itu. Aku ini binatang jalan dari kumpulannya terbuang.
biar peluru menembus kulitku. Aku akan tetap meradang, menerjang luka, dan bisa kubawa berlari, berlari hingga hilang pedih perih. Dan aku akan lebih tidak peduli. Aku mau hidup 1000 tahun lagi. Sia-sia karya Khairil Anwar. Penghabisan kala itu kau datang, membawaku kembang berkarang, mawar merah dan melati putih, darah dan suci. Kau deparkan depanku serta pandang yang memastikan untukmu. Lalu kita sama termangu, saling bertanya, apakah ini cinta? Kita berdua tak mengerti. Sehari kita bersama tak hampir menghampiri. Ah, hatiku yang tak mau memberi. Mampus kau dikoyak-koyak sepi. Sia-sia hari-hari. Derai-derai cemara, karya Khairil Anwar. Cemara menderai sampai jauh, terasa hari akan jadi malam. Ada beberapa dahan di tingkap merapu, dipukul angin yang terpendam. Aku sekarang orangnya bisa tahan. Sudah beberapa waktu bukan kanak lagi, tapi dulu memang ada suatu bahan yang bukan dasar perhitungan kini. Hidup hanya menunda kekalahan, tambah terasing dari cinta sekolah rendah. Dan tahu ada yang tetap tidak terucapkan sebelum pada akhirnya kita menyerah. Sajak Putih, karya Khairil Anwar. Bersandar pada tari warna pelangi, kau depanku bertudung sutra senja. Di hitam matamu kembang mawar dan melati, harum rambutmu mengalun bergelut senda. Sepi menyanyi malam dalam mendoa tiba. Meriak muka air kolam jiwa, dan dalam dadaku memerdu lagu, menarik menari seluruh aku. Hidup dari hidupku, pintu terbuka. Selama matamu bagiku menengadah, selama kau darah mengalir dari luka, antara kita mati datang tidak membelah.